Pedangdut Felin Chu ditangkap polisi di Bekasi, Jawa Barat pada Sabtu 8 Januari karena kasus narkoba. Saat itu, Felin Chu ditangkap bersama suaminya, Budi Haryanto. Felin Chu dan suami positif mengonsumsi narkoba jenis sabu-sabu. Barang bukti yang disita yaitu satu klip sabu-sabu dengan berat 0,08 gram dan sabu-sabu sisa pakai sebanyak 2,78 gram. Ada juga dua alat isap sabu-sabu dan satu unit ponsel. Polisi mengatakan, Felin Chu mengonsumsi narkoba jenis sabu-sabu untuk menghilangkan trauma akibat KDRT oleh mantan suaminya di masa lalu. Menurut Felin Chu, traumanya bisa hilang ketika mengonsumsi sabu-sabu. Nah, sahabat Nova, berikut ini adalah profil Felin Chu. Felin Chu merupakan penyanyi dangdut yang lahir pada 20 September 1990. Felin Chu mengawali karir bersama label musik milik Ahmad Dhani, yaitu Republik Cinta Management atau RCM. Ia memiliki 5 lagu setelah 1 tahun bergabung. Hal itu membuat perjalanan karirnya cukup mulus untuk berkarya di dunia tarik suara. Felin Chu juga dikenal dengan julukan Ratu Begal. Pasalnya, Felin Chu pernah merilis lagu berjudul Begal Cinta. Selain itu, Felin Chu juga pernah menjadi seorang DJ. Saat menjadi DJ, Felin Chu tampil di berbagai negara seperti Cina dan Suriname. Felin Chu juga pernah membintangi sejumlah judul FTV.